Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Jamaah yang dirahmati Allah, baik dayah dari dayah Al-Waliyah, termasuk jamé geutanyoe, gurée geutanyoe dari Indapuri, ya. Kemudian dari MAPMA, MAPMA, Majelis Pengajian Aceh, Majelis Pengajian Manuskrip Aceh. Jadi seperti mana biasa, geutanyoe 2 buleuen sigoe atau sibuleuen sigoe, tetap geutanyoe jak beuet, tapi beuet jih tajak langsung bak ulama-ulama. Lheueh nyan, lheueh tanyoe baca Samadiyah, akan geutanyoe baca sekedar jih sepengetahuan lôn tuan untuk lôn tuan surah bacut mengenai beliau, mengenai ulama-ulama yang geutanyoe kunjungi, meunan, kan? Semata untuk membangkitkan semangat geutanyoe lom untuk taturi droe geutanyoe lom bahwa nyoe kheueh nyoe ulama tanyoe, nek tanyoe, kakek tanyoe yang telah berjuang untuk membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Dan insya Allah, tanyoe rutin lagée nyan laju, nyoe kon sibuleuen sigoe, 2 buleuen sigoe, untuk ziarah-ziarah makam-makam, terutama ziarah bak makam, seluruh makam di Aceh Besar. Dan insya Allah untuk akan tajak ho laén lom meunan. Jadi, teungku-teungku sekalian, akan geutanyoe jak uroe nyoe bak dua boh makam. Pertama adalah, yaitu makam sidroe ulama rayeuk nyoe, ulama rayeuk nyoe. Jadi, sepengetahuan sekedar yang lôn baca-baca meunan, nyoe lengkap that hana cit, bahwa nyoe ulama rayeuk masa thon 11 sekian, teugohlom na Kerajaan Aceh Darussalam. Ha, ya, teugohlom na nyan lom. Karena lôn baca Kerajaan Darussalam nyan thon 15 sekian, dibangun pertama kali oleh Sultan Ali Mughayat Shah. Sehingga nanti diteruskan oleh cucu-cucu nyan trok bak Iskandar Muda. Tapi nyoe di ateueh lom. Di ateueh lom. Thon 11 sekian. Jadi, lôn perkenalkan bacut sekedar lôn teupeue. Teungku-teungku sekalian, geutanyoe jinoe ka trok bak makam sidroe ulama rayeuk nyang kadang geutanyoe hana tateupeue gobnyan soe, kayém tadeungoe nan tapi hana tateupeue soe gobnyan. Nyoe nan beliau nyoe almarhum Syekh Abdullah Kan'an. Nyoe biasa jih Teungku Kan'an atau Teungku Lam Peuneuen nah. Lam Peuneuen. Ya, meunan nah. Dalam catatan sejarah lôn baca buku Ata Ali Hasyimi, gobnyan nyoe kheueh nyoe pertama kali selain ulama nyang peutamong lada keunoe Aceh. Meunan catatan nyang lôn baca dalam karya buku Profesor Ali Hasyimi. Nyoe kheueh nyoe teungku-teungku sekalian, nyoe kheueh Syekh nyoe kheueh nyang pertama kali peutamong lada. Bahkan beliau termasuk ahli pertanian, meunan bahasa buku Profesor Ali Hasyimi. Dan nyang kagum lom geutanyoe, ternyata Syekh Abdullah Kan'an nyoe ureuëng Palestina nyoe, kon ureuëng Aceh. Gobnyan kon ureuëng Aceh. Disebut Kan'an karena na saboh wilayah Palestina juga disebut Kan'an. Ha, jadi meunyoe salah lôn tuan, gobnyan mulai beurangkat keunoe abad ke-4. Abad ke-4 dah, jak keunoe, sehingga untuk beliau tamong jak beuet lom ku, jak beuet lom di Aceh. Di dayah Cot Kala, dayah Cot Kala. Cot Kala. Di Aceh Timu? Aceh Timu. Aceh Timu. Zawiyah Cot Kala. Ah, Zawiyah Cot Kala, ka beutôi. Nah, Zawiyah Cot Kala nyan, nyan termasuk oleh Sultan Peureulak masa nyan, angkat beliau jeuet keu pimpinan. Nah, salah sidroe murid beliau nyang lôn baca dalam catatan Profesor Ali Hasyimi, murid beliau Sultan Meurah Johan. Sultan Meurah Johan. Nyang dudoe untuk beliau juga akan membangun kerajaan inoe di Aceh Besar. Ha, di Aceh Besar. Ha, Lamuri, Lamuri. Ya, ha, daerah Lamuri. Ya, jadi yang pertama beliau adalah seseorang yang tokoh pertama kali membawa lada ke Aceh. Yang kedua, beliau sidroe ulama rayeuk. Yang ketiga, gobnyan ureuëng Palestina nyang teuntée jih masa nyan jeuet tagambarkan lam ulée, berarti Palestina dengan Aceh sesungguh jih sigohlom na Kerajaan Aceh Darussalam ka na hubungan khusus dengan Palestina. Ha, jadi, bèk neuboh Teungku ureuëng Palestina, karena hakikat jih ureuëng Palestina juga membantu Aceh awai. Jadi kon sekedar Palestina uroe nyoe bantu Indonesia, hana. Dari awai that memang Palestina ka hubungan gèt ngon geutanyoe. Nyang keunyoe, Syekh Abdullah Kan'an nyang lôn teupeue sejarah beliau. Nah, teungku-teungku sekalian, kamoe na saboh komunitas disebut MAPMA, yaitu Majelis Pengajian Manuskrip Aceh. Teuntèe jih, lôn tuan, lôn mita manuskrip tulisan beliau, tapi gohlom meurumpok lom. Na nyang na lôn deungoe saboh manuskrip nyang hana jiôh dari masa beliau, nan manuskrip nyan Idharul Haq fi Mamlakatil Peureulak. Kerajaan Peureulak. Karena lôn rasa jarak gobnyan deungon Peureulak hana that jiôh, hana that jiôh. Nyan teungoh lôn mita, dipat na, wallahu alam, mudah-mudahan lakèe bak Allah, neumeurumpok kitab nyan untuk takalon teuk kiban setting sosial masa nyan. Jadi, teungku-teungku sekalian, nyang keupeuet, nyang terakhir, ateueh akan tajak lom bak khodam beliau. Nyoe lheueh nyoe akan tajak khodam beliau nyang awai jaga makam nyoe. Termasuk mufti terakhir Kerajaan Aceh Darussalam, Teungku Chik Kuta Karang. Na bak di sampéng teuk tajak meunan. Nyang peureulèe lôn peugah bahwa nyoe keuh nyoe ureuëng nyoe yang telah berjasa dalam hal pertanian Aceh, khusus lada. Yang kedua, beliaulah yang menurut sebahagian sejarawan, orang yang pertama mengajarkan agama masa lheueh dari idéh, ya, dari dayah Cot Kala. Hinoe Aceh Rayeuk. Meunyoe meunan nyoe, lôn tuan keu awak Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk, ingatlah, nyoe keuh nyoe gurèe droeneuh, gurèe tuha droeneuh. Bèk tuwoe, bèk tuwoe sejarah, nggu bèk tuwoe jasa beliau. Soe nyang meuraku Aceh Rayeuk, nyoe ingatlah, nyoe adalah gurèe droeneuh. Gurèe nyang peuphon ileumèe agama inoe, buka dayah inoe di Aceh Besar. Nan beliau adalah Syekh Abdullah Kan'an. Jadi, mungkin nyoe sekedar untuk flashback geutanyoe tentang beliau, mengenai tentang peranan beliau di Aceh. Meunyoe hana beliau sang hana Aceh Rayeuk, Teungku. Nah, meunyoe hana beliau sang hana Aceh Rayeuk. Tapi berkat beliaulah Aceh Rayeuk nyoe maju dan jeuet takheun laju, beliaulah nyang buka phon dayah inoe. Nyoe dayah awai? Dayah inoe. Nyoe Teungku Mukhtar. Dayah inoe. Trok di Belanda. Trok Belanda. Jadi, nyang keunyoe, droe ureuëng Aceh Rayeuk berterima kasihlah kepada beliau. Karena beliaulah yang membawa pertama kali agama inoe. Ya, jadi, teungku sekalian, nyang keunyan sekedar ileumèe lôn teupeue tentang Syekh Abdullah Kan'an. Kesimpulan jih, sigohlom lôn tuan tôp, meunyoe meunan, nyoe manfaat tajak bak kuburan, tajak bak makbarah ulama, bèk sekedar tajak samadiah meunan ka habéh, tawoe laju jép kupi, kon meunan, Ngku. Nyang keuneuk lôn peugah, beuna cok saboh haibah, meunyoe basa Teungku Chik Kuta Karang, haibah nyan meunyoe na seumangat, seumangat. Peue nyang ka lheueh peubuet lé gobnyan harôh talanjuti, meunan, meunan. Bèk sekedar kan, bak samadiah jép kupi ka habéh. Bèk meunan. Maka, nyoe keuh tujuan lôn peugöt MAPMA, Majelis Pengajian Manuskrip Aceh. Nah, jadi nyang keuneuk ikot bak majelis kamoe, jak taikot, tanyoe taseumeubeuet lom, takaji lom manuskrip-manuskrip Aceh. Dan alhamdulillah, tiep-tiep akan tajak bak khodam beliau, yaitu Teungku Chik Kuta Karang. Alhamdulillah, di antara manuskrip nyang ka lôn kumpôi, ata Teungku Chik Kuta Karang le bak lôn. Bak lôn na lhèe boh manuskrip. Lôn baca gobnyan na limong boh pengarang kitab nyang na bak lôn lhèe boh. Siat teuk akan tanyoe baca di makbarah beliau. Jadi, trok keunoe lé sementara, teungku-teungku sekalian, mudah-mudahan bermanfaat bagi lôn tuan. Mari jinoe tanyoe tajak bak makam Teungku Chik Kuta Karang. Ya, wallahu a'lam bishawab. Ilée kana jinoe hana jiôh akan geutanyoe jak bak makam Teungku Chik Kuta Karang, tulông peuleueh. Beliau nakeuh mufti terakhir, ya, kesultanan, beda keu kerajaan. Sini peuleueh wéh di patang. Kesultanan Aceh Darussalam hana jiôh di samping, sehingga hana lôn tuan peumaté lé. Nyoe khadam di makam Teungku Chik Kuta Karang dan Teungku Chik Abdul Halam Peuneuen. Nyan neujak sering neuziarah supaya geutanyoe taturi droe, tatusoe droe, tatuban droe lagée nyang ka geupeugah lé Abuya bunoe. Ata-ata lagée nyoe hana ramé ureuëng galak. Nyoe Nyoe lôn peuleumah wajah. Nyoe Abu Balè. Nyoe Teungku Imum Talinteueng, Teungku Neldi, Teungku Ihsan dan Teungku Medi, Teungku Muhammad, Teungku Rafi dan laén-laén di luwa. Bangunan apa tak sedang mana? Ya. Lokasi dah, ya? Lokasi dah, ya. Kontak luar dah, Muhammad, macam mana? Itu dah benar. Kan cok-cok dia orang tu, tu yang tu awak ni. Luar dah bagus. Berarti situs sejarah ni yang bak mall itu lah, mall itu lah. Ya, mall itu lah. Mon ikeue nyan, Buya. Hanya payah peugah kembali boco nyang na geupeugah ureueng nyan peugah enteuk mita cara. Ha, hana teumpat wuduk. Teumpat tueng seumayang ka rusak. Ha, nungku-nungku nyan hana jak keunoe, kadang inoe na ureueng-ureueng nyang na mudah rezeki neujak peugöt siat. Bak ie nyang boco nyoe, karena emang pas bersisian dengan makam Teungku Chik Lam Keuneuen langsung. Nyan hana soe jih, hana peue-peue enteuk. Kamoe sama pike cara ngon jeumaah, kadang na mudah beumanok saboh sapat, saboh sapat, saboh sapat. Sementara peninggalan yang paling fenomenal yang kedua na kheueh mon Teungku Chik Lam Keuneuen nyang hana pernah tu dan mantong cincin nyang geupeugöt thon sekitar thon 11. Nah. Nyoe mon. Ha, taloh rhot api leumbot. Ya. Mon ubit, tapi hana pernah tu menurut sejarah. Mon guci. Guci mon. Ka lheueh lôn peugah. Ha, atau kiban sejarah mon nyan? Kiban sejarah mon? Sejarah mon nyan, mon nyan tawa masa droe. Masa droe Teungku Chik Lam Keuneuen. Dah hana pernah tu. Nyang jeuet neukalon bak Google atau bak media, mungkin cincin sumur nyoe hana asing. Tapi nyoe keuh bentuk asli jih. Ya, mon ubit. Tetapi hantom pernah tu dalam keadaan khueng sekalipun. Ha. Ya, sementara makam Teungku Chik Kuta Karang na di sebelah. Dan di sinoe le makam-makam yang lain yang mungkin saat nyoe hana terdeteksi nama-nama beliau, namun insya Allah mudah-mudahan akan segera terdeteksi, meunan, nah. Ha, le Teungku. Ha, karena di sinoe makam mandum. Cuman nyang idéh makam cit, le that makam. Ha. Nyoe jamaah pengajian geutanyoe. Insya Allah. Nyoe dalam keadaan sakit pun, neumeudoa siat beubagaih puléh, ya. Secara geutanyoe nyang keunong stroke, ha, tetap geujak walaupun susah untuk geujak. Disengaja lôn timoh girah geutanyoe, ha. Geuk, geuk, Buya. Kamoe Buya rutin pakat ziarah di teumpat-teumpat ulama-ulama masa keurajeuen, sampai trok Pasè, bahkan kamoe trok sampai keudeh u Padang Pariaman bak makam Syekh Burhanuddin Ulakan, ya, murid langsung Syekh Abdul Rauf As-Singkili di Aceh atau Syekh Syahkuala, juga Samudra Pasè. Ban saboh nyan trok bak makam Syekh Rukunuddin, ya, di Barus, sehingga oleh pemerintah dicetuskan bahwa Barus tempat pertama tamong Islam.